Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Marcin Easy Rider z tej strony. Odbudowa Sokoła. Dzisiaj skupimy się na pompie olejowej. No to jest taka nowsza wersja Sokoła, nowsza wersja silnika w zasadzie właśnie z tym już obiegiem, czyli obiegowa. Bo te wcześniejsze były tak, że ja nawet wcześniej nawet nie miałem pojęcia, że po prostu olej leciał na glebę. Nie wracał do tego, tylko trzeba było dolewać, więc to ekolodzy na pewno by się ucieszyli, jakby zobaczyli takiego sokoła. Znaczy, no czasami pewnie widzą. Ale nie każdy wie, że coś takiego było. Słuchajcie, zapraszam na ten odcinek, a później jeszcze sobie pogadamy i wam jeszcze opowiem, bo tutaj zsiodłem i zaczyna się bazar. Jutro jest bazar, giełda w Łodzi, także serdecznie was na to zapraszam i powiem wam, czego jeszcze szukam i co tam dalej z tym sokołem. Lecimy tutaj. Zobaczmy materiał, który przygotował kolega Łukasz, niesamowity mechanik z firmy True Cycles. I najważniejsze, słuchajcie, dzisiaj do wygrania wśród widzów są koszulki Sokoła i naklejki, także oglądajcie do końca. Później wam powiem, jak wygrać takie fajne koszulki z Sokołem 1000. Cześć Marcin, co się dzieje? Robimy pompę, zabieramy się za pompę oleju. W Twoim Sokole rozebrana jest, śmierdzi z tego niesamowicie, no bo tu wszędzie jest stary, skisły olej, no wiadoma rzecz, że to sobie stało kilkadziesiąt lat, no i musi tak być. Pierwsza rzecz, nie ma jednej sprężynki, mamy takie sprężynki u siebie dorobione do tych pomp od tych kulkowych zaworków, które są tutaj w tej głowicy. Tu są gniazda, które trzeba po umyciu zweryfikować, jak te stoczki tam wyglądają, czy to połączenie jest szczelne, czy nie, bo jak coś, to trzeba będzie te stoczki obrabiać na nowo. To przeważnie to ma miejsce, bo inaczej ten układ nie działa. Najważniejszą rzeczą jest korpus tej pompy i stan cylinderków tutaj. Jak to umyjemy, to zaczniemy mierzyć, jak wyglądają te cylinderki, czy tam jest owalizacja, czy są stożki, czy są one powycierane, czy nie. Tłoczki nie wyglądają jakoś źle, też je zmierzymy śrubą mikrometryczną, czy są powycierane, czy nie, to się okaże. No tak, żeby ten układ mógł działać. To jest sekcja powrotna, sekcja tłocząca. No i tyle. Trzeba najpierw teraz, przed tym wszystkim, zanim zacznę ją myć, bo ja ją umyję najpierw w zwykłej myjce, a później do ultradźwięku to dam, żeby to odpuściło wszystko. Natomiast najpierw muszę odblokować ten otwór tutaj zaślepiony, tak? Główny otwór właśnie smarowania ciśnieniowego. To mi wygląda na jakiś kołek zrobiony ze śruby, bo tutaj widzisz, jest kształt w środku taki przypominający koniec gwintu śruby. I ktoś najprawdopodobniej zrobił to tak, że po prostu wbił tu śrubę, odwiercając ten otwór na większy i go zalutował na koniec, zabezpieczył w ten sposób. Tak to wygląda. Lub jest to śruba stalowa, tak po prostu rozklepana, też tak być może. No nic, trzeba to usunąć, zrobić tutaj powierzchnię, żeby to było szczelne, bo to jest ważne, do tego przyłącza, gdzie już wchodzą rurki olejowe. No i tak, to jest początek dopiero przygody, zabieramy się za pomiary, za czyszczenie i dam znać. No, cześć Marcin, siedzimy nad Twoją pompą oleju. Co się ogólnie dzieje? Mamy wykonaną płaszczyznę tu w tym miejscu styku z silnikiem, gdzie to było takie standardowo już dla Twojego silnika obśrubokrętowane, odgryzione, pomęczone, rozbierane barbarzyńsko. No i jest to odświeżone na tyle, na ile możemy to liznąć, więc jest spłaszczyznowane, żeby po prostu ładnie, równo to się działo. Gdzieś tam jakieś 2-3 dziureczki zostały, no ale to już jest nieistotne. Mamy też zrobioną tą powierzchnię, gdzie wiadomo była ta zaślepka wykonana przez kogoś. Tu też jest płaszczyzna na frezarce zrobiona od podstaw. Tej nie ruszamy, bo jest ok, jest zachowana w bardzo dobrym stanie, więc nie ma się co na tym wyżywać. No i teraz tak, po naszych jakichś tam oględzinach i pomiarach. Cylinderki pompy są ok, żeby było dziwnie, natomiast jeden z tłoczków nie. Przeważnie to te cylinderki się wyrabiają, tworzą się tam jaja, owale, jakieś dziwne historie, rysy. Tutaj nie jest źle, natomiast ktoś majstrował przy tłoczku sekcji tłoczącej i nie wiem, czy to na filmie będzie widać, ale czy to się wyostrzy, powierzchnia tego tłoczka jest
poniszczona, jakby jakimś pilnikiem obrabiana, coś tu było jakby, ja nie wiem, może jakaś próba napawania tego, bo to też tak wygląda, a później jakieś ręczne obrabianie. Bardzo dziwne to jest uszkodzenie. W każdym razie, ten tłoczek po włożeniu do obudowy pompy, to on wykazuje no, duży luz. Tu jest w granicach 15 setek luzu. To jest bardzo dużo na takie połączenie, na tak małą średnicę rzędu 6 mm. Więc zdecydowaliśmy się, że no, to nie będzie działać ta pompa poprawnie. Sekcja powrotna jest o dziwo ok. Może nie o dziwo, bo jest to większy tłok i jest mniej obciążona, więc ok. Natomiast tutaj po prostu to też była jakaś naprawa, tak mi się wydaje, nieudolna i tak się to skończyło, jak się skończyło. Być może poprzez zaślepienie tej sekcji tutaj w tym miejscu ten tłoczek uległ awarii szybciej, no tak mogło być. No nie dowiemy się, nie ma to znaczenia. W każdym razie mamy teraz wykonany projekt tego nowego elementu. Mamy już wytoczone ileś sztuk takich nowych tłoczków nadwymiarowych i w tej chwili co się dzieje? W tej chwili frezuje się ta kieszeń napędowa. Mamy 7 sztuk zapięte, więc to są wszystko w różnych selekcjach nadwymiarowe tłoczki. No i tak, jak się skończy to obrabiać tutaj, wykończymy to wszystko, wiadomo, tak żeby to już było wpasowane, pomierzone. Troszkę przejazdu przed nami, to bardzo pomału idzie, bo twardy materiał, który dalej pójdzie do azotowania, żeby go utwardzić, żeby uzyskać tam tyle, ile było oryginalnie, a było 40 HRC, więc taki wynik będzie nas satysfakcjonował. Dzisiaj jeszcze będziemy się zabierali za montaż łożysk, ale to osobny film. Będzie z tego łożyska do koła pośredniego, jak już mówiłem wcześniej, przeniesienia napędu, łożyska, główne skrzyni biegów i tak dalej, i tak dalej. Także zaraz będziemy robić kolejny film. Pozdrawiam. Dobrze, co się dzieje? Nasze cylindry się myją po honowaniu i myją się nasze półfabrykaty tłoczków pompy olejowej. Mamy to wyfrezowane, tą kieszeń od napędu, tak? Będziemy dalej sobie jeszcze musieli to frezować, wiadomo, od tylnej strony, no i z boków też, żeby to miało identyczne wymiary. Później sobie to ogradujemy. No, są różne selekcje nadwymiarowe tych tłoków, więc któryś będzie pasował na pewno. Ja nawet wiem, który. Natomiast no, to sobie skończymy, damy taką partyjkę do azotu. Będzie na przyszłość. No i tak, to jest jakiś kolejny element układanki. Mam nadzieję, że jeden z ostatnich, bo ilość pracy przy tym Sokole no, jest niemała. Także no tyle. Jeszcze będziemy musieli wykonać tą kostkę napędzającą. Tutaj w to miejsce wchodzi taki prostopadłościan, kosteczka taka z otworem, która z kolei jest napędzana przez wałek rozrządu, tak? Tam właśnie jest czpień na wałku, na przednim wałku rozrządu, więc no tak, no nic nowego. Natomiast no to jeszcze musimy sobie przepiąć, jeszcze raz obrobić. No i będziemy czekali, myślę, że około tygodnia, aż nam to poazotują i to do nas dojdzie. No i tyle. Pozdrawiam. Cześć, kolejny dzień, kolejne sukcesy. Dobra, co mamy zrobione? Mamy zrobioną pompę. Co się w ogóle wydarzyło, to już wiemy z poprzednich filmów, tak. Teraz mamy dorobiony nowy tłoczek, kilka w różnych nadwymiarach. Dorobiliśmy sobie nowy tłok sekcji podającej olej, jako że ten oryginalny jest wypracowany, jest uszkodzony i był jakoś nieprofesjonalnie naprawiany, to stwierdziliśmy, że dorabiamy taki element nowy. No i w różnej selekcji dorobiliśmy sobie, jak już powiedziałem, tłoczki, więc teraz ten tłoczek nam będzie tutaj bezluzowo pracował, znaczy bezluzowo, z takim luzem, z jakim ma pracować, a nie z takim, jak to było. On po prostu, ten stary tłoczek był jakby szlifowany od ręki, jak już wcześniej mówiłem. Ma takie dziwne kształty, ktoś go naprawiał pilnikiem, jest to kwadratowe ogólnie, więc to się już do niczego nie nadaje. Teraz ten dorobiony nasz tłoczek tutaj
pasuje ciasno, inaczej tak jak ma tutaj sobie pracować, praktycznie minimalna jest wychyłka, w rękach nie idzie tego wyczuć, tutaj w pasowaniu jest tam 1,5 setki, więc to jest tak jak tutaj powinno być. Chodzi to sobie bez przycięć, cylindry były zmierzone, te cylinderki tutaj, tak, nie ma tutaj żadnej owalizacji ani innych dziwnych rzeczy, więc jest ok, na szczęście, że nie ma tam rys i innych dziwnych rzeczy, więc sekcja powrotna jest ok, zostawiamy, nic temu nie dolega, natomiast to trzeba było dorobić. Pójdzie to teraz do azotowania, jak już wcześniej mówiłem, żeby to utwardzić do 40 Hz, tak jak to ten oryginalny element ma. No i co? Mamy zrobione tutaj płaszczyzny, to już pokazywałem, jest zregenerowana ta głowiczka, ta powierzchnia styku z przełączami olejowymi, jedna, bo ta druga jest w dobrym stanie, nic tu nie trzeba z tym robić, więc no tak. Jeszcze będziemy teraz lutować tutaj te uszkodzenia, które ktoś zrobił przy rozwiercaniu tych otworów. Mamy nowe kulki dobrane, stare już były kwadratowe, skorodowane, nowe sprężyny dorobione też na wzór, tak, tego co tutaj było, czyli pompa będzie zregenerowana, a resztę po prostu czyścimy, wiadomo, oryginalne śruby w maksymalnym stopniu, gdzie się da zostawiamy, tu praktycznie wszystko uda się uratować, więc no tyle ok. No i będziemy mogli gdzieś tam za tydzień zabierać się za montaż pompy, później będziemy robili test sprawdzający jak ta pompa działa oczywiście, no i tyle, pozdrawiam. Ja mam dla Was ogromną prośbę, jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zostaw tego suba, jak Cię interesuje ta historia odbudowy, to będę ogromnie wdzięczny, też za jakąś aktywność, łapka, komentarz. Można się tu zalogować kontem Google'a, bardzo prosta, szybka rejestracja. Sam kiedyś korzystałem tylko właśnie wchodząc z linka gdzieś tam z różnych, ktoś mi podsyłał i na tego YouTube'a nie wiedziałem o co chodzi, a tu jest bardzo fajna społeczność, fajne, bo można pooglądać właśnie to, co się lubi, a nie to, co gdzieś tam nam telewizja zmusza nas do oglądania. I jeszcze raz dziękuję tutaj Łukaszowi, który naprawdę podjął się odbudowy tego motocykla, remontu silnika. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, jak to wygląda. Jego umiejętności, jakieś takich przewidywania, dorabiania różnych części, które właśnie tak jak tutaj, te tłoczki, jakieś, nie wiem, sprawdzenie twardości. No dla mnie to są takie rzeczy, czarna magia troszeczkę. No ale super, że są tacy ludzie naprawdę i że to ogarniają i że przywraca Łukasz tutaj takie różne motocykle właśnie do świetności. Dziękuję też Rysiowi Brodziakowi, dzięki któremu właśnie trafiłem tutaj do Łukasza, bo on właśnie mówił, że widział tam gdzieś robotę, gdzie jakiegoś Harley'a Łukasz zrobił i po prostu szczęki ludziom opadały, więc naprawdę super. Ja się cieszę. O czym mówiłem? Mówiłem, że bazar jest, tak? Jutro sobota, niedziela, ale ja będę w sobotę. Jakieś tam deszcze, jak ktoś się boi deszczu, to dopiero gdzieś tam od 13, od 14 ma coś delikatnie popadać, a od rana można spokojnie buszować, tam są setki wystawców, starocie, no różniste ubrania, ciuchy, kaski, wszystko tam można kupić, motocykle. Także polecam. My będziemy prawdopodobnie albo na samym wejściu, bo dostałem tutaj od kolegi Marcina dwie informacje, że będę w dwóch miejscach. Albo tutaj na samym, jak tutaj jest wejście, to albo będziemy gdzieś tutaj przy samym wejściu, albo będziemy tutaj na rogu 359, albo chyba 232 czy 234. Jakoś gdzieś tutaj będziemy naprzeciwko wejścia. To się okaże. Ja pewnie też dam znać, pewnie będzie jakiś live, pewnie będą jakieś informacje, gdzie dokładnie jesteśmy. I będzie się działo. Będę chciał nagrać materiał. Jeżeli właśnie chcecie o czymś pogadać, macie jakieś ciekawe historie, jakieś ciekawe motocykle, albo jakieś części, nie wiem, z historią i chcielibyście, żebym to nagrał, to dajcie koniecznie znać, to może się uda właśnie stworzyć jakiś materiał. Bo jakby to też nie jest moim zadaniem, bo niektóre osoby nie chcą, żeby się nagrywać z różnych powodów i to jakby jak ja to akceptuję, tylko powiedzcie po prostu, nie, że nie wiem, tutaj dzięki, bo nie wiem, bo nie chcę, żeby żona widziała, że jestem na wyjeździe albo coś tam. No to już jest nieważne jakby powód, wystarczy powiedzieć i tutaj nie ma problemu. A te osoby, które chcą, to jak najbardziej
I sporo jest takich osób, które chcą, żeby coś tam ponagrywać, także dajcie znać, to nie ma problemu, to coś tam zrobimy, może jakiś fajny materiał dla potomnych. No i tyle. Tyle na dzisiaj. Tutaj czekają paczki Junaka, bo firma Hachete wysłała mi jakby cały, jest ten zestaw znowu do składania Junaka M10. Wysłali mi tutaj od początku całą tą prenumeratę, więc pewnie będzie odcinek, to otworzymy sobie i ja już to wcześniej zacząłem składać, ale przez to, że był zlot w łebie, to troszeczkę odpuściłem, nie miałem czasu. No i teraz trzeba będzie znowu wrócić do przyjemnych zajęć relaksacyjnych, jakim jest właśnie składanie takiego fajnego modelu. Tu mam skóry, które dostałem od Was, muszę to zapakować i siodło i też wysłać, bo to jest jedna z części. Szukam cały czas kopajki, czyli kopniaka do Sokoła. Może tam mi się uda to kupić. O, tutaj są koszulki Soku. Są w wersji takiej zielonej, militarnej, są w wersji czarnej. Coś tu Łysy chciał. Chciałeś co? Klej. Dobra, mamy klej. O, od razu Wam mogę pokazać, że też mamy jakieś różne rzeczy do Sokołów w naszym sklepie. Do Harley jakieś instrukcje, nie instrukcje. Różne rzeczy fajne tu można kupić. Strona motozloty.com i tam można wszystko znaleźć. Jest teraz też promocja, jak robicie jakieś zakupy i tam, nie wiem, wydać chyba już od, nie wiem, od 50 czy od 100 zł, już nie pamiętam, ale wtedy wchodzi książka taka za 3 dyszki, przedwojenne samochody i motocykle. Ona normalnie chyba 5 dych kosztuje. Jest tu dużo fajnych zdjęć, fajnych informacji, są też sokoły, więc jak ktoś by chciał sobie zrobić prezent, to w niedużym pieniądzu mamy takie... Kiedyś wykupiłem cały nakład Tomka Szczerbickiego właśnie tych książek i wszystkie u mnie leżą. Paleta, a zostały już chyba z 3 kartony. Trzymaj, Grzesiu. Bardzo Ci dziękuję. Klej ktoś kupił na naszywki? Tak, będzie obszywał się. Będzie się obszywał, super. Ty, no ale na stronie się wyprzedała, bo ostatnio ktoś kupił, kogoś bardzo bolało i kupił chyba 6 opakowań. A nie 9? Nie? Czy 9? 9, przepraszam. Nie ma na stronie już? Nie ma, jest 0. O! Więc jak ktoś ma duży ból, na przykład, że na przykład stare motocykle są drogie, albo że zardzewiałe są droższe od odnowionych, to może sobie taką maść nakupić. 100% naturalne składniki. Ile mamy? 6 sztuk, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 maści zostało. Polecam naprawdę, niektórym się przydaje. Po posmarowaniu 3 razy przychodzi. O, czyli WS-ką mieliśmy się zająć, moglibyśmy odpalić WS-kę Gila i się przejechać. Ja Gila już przerejestrowałem, tylko trzeba by Ty, wiesz co zrobimy? z tablicę przykręcić, co? Znajdź 2 orzeszki takie fajne. Ja będę nagrywał z tyłu i pojedziemy na Janówę. Ty, jak głupi i głupszy, to w zimie musimy pojechać. W zimę! O! Fajnie będzie wyglądało, jak ja będę z tyłu siedzieć. No właśnie, to musimy jeszcze jakiegoś tego operatora kamery. No. A, tego Gila też kupiłem od widza. Pozdrawiam serdecznie, jeśli mnie oglądasz. I tak jakoś o. 16? 16 sztuk jest, tak. Tu jest też nowy nabytek. Za chwilę też będzie odcinek, bo kupiłem też z Mariuszem fajnego Fatboya na CVO. Będzie Fatboy i jeszcze coś tam jeszcze. Aha, jeszcze kupiliśmy Evo. Fatboya też do nas płynie. I takie różne rzeczy. No, ale jeszcze wam powiem takie małe przemyślenie. Jak już miałem dość odbudowy motocykli, no bo to jest cały proces. Trzeba coś kupić, tak jak tu powiedzmy. Później trzeba to skompletować. Wszystkie części, co, gdzie, jak i później jeszcze znaleźć fachowca, który się tym zajmuje. No wiadomo, pełen szacun dla osób, którzy sami potrafią. Ja jakoś tak sobie ostatnio myślałem, że bo ja na Politechnikę startowałem na początku gdzieś tam na architekturę i wystarczyło mi spokojnie punktów na mechanikę, mogłem na tą mechanikę, tylko że no ja jakoś nie wiem, nie mam aż takich zdolności manualnych, więc
nie wiem, czy jakbym poszedł na polibudę na mechanikę, a nie na informatykę, to czy by coś ze mnie było. No ale jakby nie każdy, mam taką akceptację, że nie każdy musi wszystko potrafić. Ja kiedyś się zabrałem tak do pierwszej mojej WL-ki, że właśnie tam spasowywałem, malowałem ją w podkładzie i jakoś tam rzeźbiłem przy pomocy kolegi Adama, który mnie zaraził też i tam mi trochę wytłumaczył, jak to jest z tymi, żeby odbudować motocykl i żeby jeździć, no to niestety ja miałem na początku coś takiego, że musi być 100% wszystko oryginalne części, a później zobaczyłem na własne jakby oczy i własne ręce, jak jest ciężko na przykład piastę oryginalną odzyskać, ile trzeba czasu poświęcić, ile jeszcze trzeba narobić, a na końcu to jeszcze nie będzie jeździło, tak jakbyśmy chcieli. No ale cóż, także pełen szacun dla tych osób, które potrafią. Fajnie też, że są takie osoby tak jak tutaj, że ten warsztat, że jest taka przejrzystość, że można wszystko zobaczyć i to naprawdę bardzo mi się podoba. I jak już miałem dość właśnie, już mówiłem po tym Sokole, nie no już właśnie z tymi WL-kami na początku przejścia, mówię nie, może lepiej kupić coś już gotowego. O, Maciek przyszedł. A teraz myślę, że może jakiegoś takiego Harley'a z lat 30 jeszcze. Jakąś jotkę może. W jakiejś takiej starej patynie, jakby gdzieś się udało zakupić, no to może akurat jeszcze jakiś jeden projekt tam, nie wiem, za rok, za 2. Ale na razie tu się skupiamy na Sokole i nie wybiegamy w przyszłość. Tu i teraz. Jutro mam nadzieję widzimy się na Łodzi. Jak ktoś jeszcze nie skomentował, to zapraszam do komentowania tutaj shorta. Tam jest konkurs, 10 wjazdówek do wygrania. No i tyle. A dzisiaj zrobię wam konkurs właśnie, bo miałem to zrobić. Słuchajcie, koszulka. Jedna koszulka będzie w jakimś rozmiarze, który sobie wybierzecie. Czarna z Sokołem 1000. Wystarczy skomentować jakoś fajnie, napisać coś od siebie i wśród tych wszystkich komentarzy wybiorę szczęśliwców, może 2, którzy dostaną koszulki właśnie Sokoła 1000 plus naklejki, bo mam też fajne wlepki sokołowe. Zaraz wam je szybko tylko pokażę, gdzie są sokołowe wlepki. Mamy tu gdzieś sokołowe naklejki? Nie zrobiłeś tego, panie. Czego? Ale Czekaj. to... To są stare, ale jeszcze teraz te nowe całe zestawy są z Sokołem. To było rok temu. Masz Aha, to jest z Junakiem. Junaka, a Sokoła. Sokół, no, bo dawno konkursu nie było. O, jest Sokół. Super. Może akurat nie. Komuś wam się poszczęści. No ważne, żeby być też subskrybentem kanału, czyli klikamy suba, łapa, piszemy komentarz i dlatego wśród takich aktywnych ludzi wylosuję za, nie wiem, w przyszłym tygodniu jakoś może zrobię live'a i sobie może na żywo polosujemy, także tyle. Miłego weekendu wam życzę, trzymajcie się, do zobaczyska, cześć! Jak lubicie jeszcze takie maszyny nadmorskie, to zapraszam do sekcji short. Tam są filmy. O, dzisiaj wygrałem dychę, a wrzuciłem 5 dych. Czysty biznes i interes, powiem wam.